Karbi atum konat pensi kevanglo? First China, Japan, Vietnam, Thailand, Tibet, mate Burma penlo. Laso video along neli nangthan-ikpo. Non Karbi atum konat pensi kevanglo pu alam le chethan dam sinang. Labangso alam chethanthe aphrang neli isi oral history mate Karbi atum alamo, atimo, lapen ahirjir neli isi pudam, lake Teron Rongsopo lapen Dandivar Sarpo pu atimo mate alamjir pen. Teron Rongsopo lapen Dandivar Sarpo atum ke komatlo pule latum Karbi atumlo, lapen latum ajirpo komatlo pule Kuki Chindaipo. Kuki Chin ke la Teron Rongsopo lapen Dandivar Sarpo atum ajirpolo. Alangtum jirpo bangkethom arnisi kedam ahut laso Kuleng pu alangroi, Kuleng pu alangroi along ok parhi damlo la jirpo bangkethom. Lapen latum ok keparhi ahut latum isi arong theklongloklo. Kopi aronglo pule lake sok arong. Kemen phuhinglo, langme-ong amat la jirpo bangkethom nangvaidetlo. Vai-et pen laso ahut Teron Rongsopo si asok abu abang ke-ot. Teron Rongsopo asok abu otlo lapen otphlut amat ha langroi padunjui. Langroi along labangso asok lang-ok atum cholo, chodetlo amatsi chelongthuthedetlo. Aphi arni kaprek abang Kuki Chindaipo abang ok parhi damlo. Neli nangthanpo, la Kuki Chindaipo ke komatlo pule lake Kuki akhai, Chin akhai lapen Dai. Non abangke Kuki kaprek, Chin belek lapen Dai atum le kapreklo. Laso Kuki Chindaipo abang ok parhi amat ok apok arlo laso asok longthulok. Aphi laso Kuki Chindaipo ok ahem vanlo lapen sok ta vandetlo amat paridet mate tikidet. Ba varphit asonlo mene seta tikidetlo, arong vang pen aphi the-olo lapen kephu apor nanglelo, sok kemen apot. Sok kemen ke nangtum chinilo, phuhing langme-o, golden color mate ser alir acham ason. Amat Teron Rongsopo abang asupo pajuidam ahut, Kuki Chindaipo ahem kevurdam ahut, laso Rongsopo asupo abang theklok. Langme-ong amat hangdetlo, aphi Kuki Chindaipo abang oso le palem nangte ma pidet amat labangso asok hem vandetlo Teron Rongsopo atum abang. Aphi laso asok ta osomar kelem mate jo amatsi bulo, heno laplo, la rikcholo amatsi vo phak bi ta cholo, lasonlo amatsi thangthedet. Aphi laso apot tikilo, chomeji bon vo tiki ta tikilo, asok dothu-olo. Aphi experiment klem latum. Aphi laso asok toklo lapen tunlo, kepacho malo. First ke aphrangsi ke methan aphan pilo thangthe, vo pilo thangthe. Aphi sarpi buri aphan pilo pubon. Tomo ateng pote keso pangji sarpi buri abang ta ajakong chelonglok. Amatsi chome, amatsi chomesenlo. Lahelo. La sok kelongcheng atimo mate alamjir abang nangtum bujipo pusi ning thelo. Lasi non Karbi atum konat pensi kevanglo pu kacheraplok kosonlo pu la alangle neli thanampo, nangtum arju pemeno labangso alam abang. Non at ke-onglo pu ke Karbi atum ke Yangtze Kiang River lapen Howangho pensi kevang pu. Anke rice was discovered in the valley of la river valley along Yangtze Kiang River. Yangtze pen Yangtze Kiang alangroi ke isivet amenlo. Lasi Karbi atum hadak pen kevang Yangtze Kiang River lapen Howangho River pu China along pensi kevang pu. Anke rice sang sok kelongcheng ke Yangtze River. Ke 700 BC ahutsi kelongpon pu scientist, archaeologist atum pangthekponlo. Tangte dak langdam sinang. Yangtze River alongsi Karbi atum dolo lapen Karbi atum hosut soklonglo pu oral history mate itum thanmek along dokoklo. Tangte cheton ma dak. Lasi Karbi atum ke konat pensi kevanglo pute itum ke tokjir ke ave, kitap ave. Lasi isi hypothesis ta create nangkok, mate selam nangkok. Lasi ihin pen ma asapso study chet, ihin pen asapso study chet nang. Konane cheton chetem lang nangpo, dak ingkrung nangpo. Neli pu pen join lokle ahok-i pu ta kali, pu ta pen le ingthun lokle ahok pu ta kali. Lang nangpo, ko-ansi cheton ma chetonte ma, lahai lang ansi itum chinidampo lake. Patumi dik, tumi dik isi neli ke post ason chili sai lason, chokche lason pu abangke chinidetlo lahai abangke seta isi a-history ketok ke avedetlo tema jo. Ave pute itum oral history chotlo. Phisar phusar to aning kere atimo alun tomo pensi chongthum dam nangpo. Lasi non Karbi origin ke nap penlo kevang pute ahoklo Tibet, China malom, Yangtze Kiang River ke China malomsi dolo, la non Tibet atum aphan ke China ta endelak alomsi dolo. Lapen sok kelong cheng ta hodaklo, lapen Karbi atum kevang pu ta ke-ong atum dictionary punoi, kitap punoi, website punoi, ajat along punoi, Google punoi, Yangtze Kiang River pensi kevang pu lata ahoklo, anke sok kelong ta hodak Yangtze Kiang River pensi kelong cheng ahoklo. Lasi isi kacheton do neli ke-analyze ateng ke, lasi laso oral history itum hala Karbi atum la Teron rongsopi pen Dandi Sarpo atimo pensi neli rim damlo lapen itum la porom alun lahai along ta sok keplang ke dolo, lata neli nangthanpo. Lasi pini an ke laso video kangtonlo. Lasi Karbi konat pensi kevang ma video neli asong thun dothui, lasi video abang nang follow dun bomoi.